Hiç kaybetmediği umudu sayesinde babacık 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 babacık. Oğlum kablo var orada. Kabloya dikkat et. Bilincimi hiç kaybetmedim demiştiniz. Onu ben Ahmet Çetin 70 yaşında Rıza Bey apartmanında yaşıyordu. Depremin yerleşim ettiği binada Dışarıda kimse yok. Dayıngil yok. Abin yok. Ahmet Çetin yüzüstü yatar halde saatlerce kurtarılmayı bekledi. Bursa UMKE ekibi ona ulaştı. 下礼拜以前好不好？很小声哎。咬它。那再去飞。对啊。Calm down, birdie.